Ekkan jinis ami judi babi sedi oi, judo somaj, dhori lo Mizo ho, ecche Bengali ho, ha, Tamilun ho, Changma somaj ho. Pattokko hi? Socially, economically, development-o khetre ho, se index-ani loi madonde ami bohut tole. Te tara hitte ugure, onyo somajjun hitte ugure, Mizo-un ugure, Tamil-un ugure, Bangal-un hitte ugure. Hi pattokko? Prime pattokko ami. Te debade tarar sikke har ojolot, amar sikke level-an hub tole. Te senor implication-an hi? Senor mane consequence-an hi? Olode mane settun ami hi ekkan conclusion draw guri pari? Mane settun hi hoi pari? Je sikke equal to development. Mane je somajjot sikke har baribo, sibe gai gai automatic tar level of development rugebatte nei di, thamebar nei di se. He gai gai ujebo de. Te sen ole se jinissan judi bujide oi amattun, mane ami hobor pei. Sikkeanot jor dile amiyo tara dokke oi paribo. Je je dejchani songsarot history judi porode oi tumi, debade song somare ekko imperial period elo. Imperial period mane amiyo poro dejo odinot tole elong ami. Ami 1947-ot ami mane poro dejo odinot tolettun ami sore pakkedi. Sei somare sagor South East Asian country elode, jiniyo imperialism under-e elo. Nijosso sadinota, sadin no elo dejchan, nijor mane policy, ei jinissani tara nije nije guri no paron. Ekkan poro deje tar labor lai tara policy formulation guri don. Siyen mane tara labor lai, nijor byaktigoto labor lai, dejor labor lai no goron. Te settu soriyo pacchon, amiyo somare sen guri ekko imperial period olode, settun prai dejchani mukti peyon. Ja sadinota sollon, ja potte mane toi legi legi indi jebonge, indi jebonge guri lekkon tara. Te thik todrup gurinei ei dejchano mane sannye ekko somoyot sadin peye. Ta por aro South East Asian country, Japan, China, indi Singapore ho, indi bekkani sannye odinot tole. Tarayo mane sadin peyon. Te tarayo mane policy formulate. Je dejchaniye universal educational, je akko universal educational mane importance di, mane bekkun sikkito banebong gurinei ekkan program loyon, se dejchani tuk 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 ugure udi jeyegoi. For example, Japan. World War, Second World War olokke tumi hobor po bekkune. Atom bomb mara hene nihuj oyede. Jare madi bije jeyede. Se dej song somare je se somoyo levelot. Hodo 45-ot Second World War. Ami peyede 47-ot sadinota. Te same somoyottun mane ugure utte, hintu tara hitte super power oyon. Develop country hitte oyon. Japan ho, China ho, he? Tara programot elementary education universal gocchonde. Se program adot loyon. Jar phole hi oye? Hintu Bharodor ekkan wrong policy olode, jao, sen te bab, sen tar byaktigoto. Nehru jokkene te Prime Minister elo, sokkene bab te primary education an sedok important. Te dede hi? Ikku tui space research ho, JNU ho, ei, mane higher education o iyegani, technological iyegani importance dede, IIT ini. Senotte toledi en no gotte uguredi en seyede. Hintu jara toledi elementary level of education ot jara importance don, tara sigunore hi gocchon? Tara empowered gocchon. Educationally empowered oyon, sigun eligible for any kind of job. Skill gotteyo jut se manuchun. Tarare skill dede jutti. Tor judi sikke no thai o, o a no janile, sigunore skill dede, mane Omulyo sir skill oto hi hoide ami? Habil banade. Habil banade kotin de se manuchunore. Mane sigon sigon, mane hamaniyo gotte kotin. Even mistri ho, cemento mistri ho tumi, cemento mistri ham gotteyo hoito pare. Hitte map loi no janon de. Tumi seiyo, barettun ejonde mistri unor ar Changma unor mistri pattokko hi? Pattokkoan olode senot. Changma une olode ei nigut je hamani loi, mane ekdom fine finishing obo, sini no janile. Hitte measurement-ot gotte hosto pan tara. Ba sini ijeb lagade importance no don. Karon lega pora lage sini gotte. Te senotte ami hobor pei de je je jagani, je je somajjot sikke har baribo, sikke enot important pebo, siyen hintu dop dop guri hakke udibogoi. Te ei je arekkan question ebare, ami idukko ami iyot voluntarily ecche. Ami hitte ecche iyot? Usually manye ham goronde olode tenga poije ba economic return. Jodi lab pele, tokkene te service de. Ecche do ami iyot ecche de tenga bodole noi je ami. Ami do je jador ekkan sinti, jador proti ekkan je concern, senotte ami iyot lungei. Tar piso mui ekkan upoma dong. Ama hiyeganot, ama hiyeganot ekkan single hiye noi do. Ami hoide Ingrejidi hole honde multicellular animal. Multicellular mane ekkur poran, ekkan ekkan poran. Hudukko agon, ekkan cell, unit, ego sigon no. Poranan olode iyot Ingrejidi cell. 30 to 40 trillion cell agonde ama iyot. Hintu huttun ejjon hode tumi sibe? Alada ekko cell-ottun jormo loide. Ekko nigo microscope-oi sa pore se iye pore. Single cell-ottun multicellular. 30 to 40 trillion. 1 trillion is equal to 1 lakh crore. 1 lakh crore, 30 lakh crore cell agonde ama iyot. Ekko cell-ottun, te hene judo judo cell obo. Ekko oye gode sok, ekko oye gode ar, ekkan oyede muscle, ekkan oyede liver, ekkan oyede kidney. Mane ekko cell te differentiation oye, bhag bhag oye. Hone hon pododi ekko single cell-ottun bhag ode ode, hone hon pododi jeye thik nei. Te ekko sidukko 30 to 40 trillion cell ama hiyegano bidire agon. Ja ham te gotton. Sokko sokko ham gorer, liver ane liver-o ham gorer. Te lungs ane lungs ane ham gorer, bone ane arune arune ham gotton. Ja ham te. Te ei hiyegan sidukko cell, 30 to 40 trillion cell je ek somare ekkan hiye je agon. Tara hingiri te patton ijeb guri sade tumi. Tara judi in harmony, mane egottor bhabe no theda, jinne no than, sinne se manuccho mane morono podot sole. For example, liver ane judi function arambo gora bondo gore de, sinne hi obo? Se manuccho morono podot jebo. Haje 30 to 40 trillion sele 70 to 80 bojor song thigi thana mamuli hoda noi. Bekkune jahan thegotton de. Thik sen guri ekko jadu, for example, Changma jadu. Ekko ancestor-ottun utton de. Ekko ancestor-ottun idu koye. Ecche judi amiyo individually bekkune as a unit ami soli no pari de oi, tahole disintegrate obong, lupto obong. Jat ijebe ami baji thei pattong noi. Senotte ami ecche iyot ecche di. Jado feeling loi. Jatto concern loi. Bekkune ama hiyeganot ja function te guri heba. Prottek organ-ot ta ham te guri hebo. Je jinge fail guribo, tale goda hiyan sej guribo. Thik todrup gurinei somajot ek dhoronor manuj agon. Bui guriye agon, saguri bola agon, business guriye agon, satro dol agon, NGO ham guriye agon, political leader agon. Ja ham te dole no guribong o, jinne fail guribong, bekkun important organ somajot. Yes. Judi no guri de oi, tahole sinnettun duri somajto disintegrate o duribo, ekko somoy obode, jadi muri jabogoi. Songsarot sagor jat, ekjon muri jeyon de, senne jado agon, lupto oyon. Thik todrup gurinei mone no goccho, for granted no loyo, ami jormo loye jadi jebe, sara jonoman thebong senne mone no goccho. Onek jat songsarot utton bojjeyon de. Judi amiyo judi enjuri soli no jani de oi, hi ano dokke guri bekkune ja ham te judi no guri de oi, tahole amaro ekko somoy obode ei songsaranot amar tigi thebar sombhabona no obo. Te senotte tigi thebatte ole hi ek somare ham gurinei sola puribo, bekkune side guri hebo. Bana nije side golle no obo, ja side te golle no obo bana. Senotte mane jara iyot hondo satro satri hoccho, bishes guri tumi judi dangor ode oi, tumiyo guri side guri eba, jado side guri eba. Bana poribar nijo satro side golle no obo. Bak gora poribo. Somoyan, kormogan ami bak guri hebo. Mo sattolla hottoman dim, jado sattolla hottoman dim. Sannore judi ami bak no guri di oi, tahole jat ijebe tigi thana hub muskil obo. Te ekku ami education-ot sikke, ami hodok investment guri? Tumi hi mone goro? Hodok investment guri ami? Umile iyano priority list-ot hub hom obo amar. Toledi puribo. 2019-ot ekko economist Abhijit Banerjee gurinei ar Esther Duflo, tara dinei mok. Tara ekko boi lekkon. Field work gocchon prosur, se ugure boibo base gocchon. Poor Economics, Goribor Economics boibo nang. Tara hi se findings peyon, hub underdeveloped country field work gocchon. Africa, Indian subcontinent-anot, Southeast Asia, jini jini underdeveloped country, tara mane sanyeri, mane study guri gocchon, field study. Gurine peyon de, jibin nahi mane gorib jat. Gorib jattune, gorib somajchune, amiyo gorib. Se category-t amiyo pori. Hudu priority don mone gorong, tumi hi babo? Hudu priority don? Tara findings-an do mui ekdom ekmot. Tara priority don de bole jinis nahi mane dhori lo comfort. Mane enjoyment oi iyot bej din. Mane jinit nahi priority pana usit, sin priority no don. Tara boibot lekkon de. Songsarot bohut billions of dollar mane dejjaniye, government-e, NGO, mane horoj goron. Gorib gunore majon banebatte. Ei je South Africa sagor dej age, Somalia, Congo, ini bohut gorib dej. Mane sidu idiyo age Bharotot sanye se poristiti. Mane billions of dollar developed country-ot dede tenga. Hintu ei jabot duri no substantial, no significant mane result. Hitte nei. Gorib gunore tenga dile hitte develop no oi? Why? Ama priority ani judo de. Reason an olode siyen. Tara jokkene field work gocchon, tara establish gocchon de ekko manuj tar bej hebar nei, tattun agede TV, tattun agede mobile, hintu osuk pole hospital-ot thebar tenga nei. Hobore lega sigibar tenga nei. Age hintu TV. Mane LCD TV de, LCD TV o, ajkal jugor smart TV, sini age. Hintu jiyen nahi priority sini nei. Aro ekkan hi dekkon tara, bohut mane ama somajot mile sen de. Sen olode mela gotte tenga prosur horoj goron sigune. Moronot mole male rituals palede prosur tenga horoj goron. Jonmot birthday palade thik se tenga horoj goron. Whereas sini development, human development bola hono hamot no eje sini. Amar priority ona usit hi? Sikke. Jendoi mule proof degelong ami. Je dokkani dejor history puriba, sini debade tumi, jara sikkere importance don, sigune ojol oyon. Hintu ama somajot tumi ringi so, hudu importance don? Hono sini priority no paide. Priority paide je mela thik se tenga horoj gorana. Ha? Te moronot mole male thik se hana habana. Jormo lole sikke tenga horoj gorana je birthday palade. Haje ini olode gorib jattunor problem. Tara no bujon de, no prioritize guri no janon de. Te hocche sikke hitte dorkar? Umullo sare hodokkani hoda hoye. Sikke ami usually jen nahi hoi, te je hoda hoi sen very right. Bana ami ekkan iye loi, ami even ama posabaunore dangor gotte yo, same hoda hoi. Baba, lega sik, oi, adokke gari suri paribi, ha? Sanye guri hoi. Bari juri paribe, foreign-ot jei paribe. Besat duri noi, mui Facebook-ot ekkan post gocchong. 2009-ot amar reunion oyede. Ama puron, mui lega sikkong olode Kolkata, Bodhicariya school-ot. Hoito nang sunno obol, Sishu Koruna Sangho gurinei. Se iyenot reunion oye 2009. Mui ekkan message lekkonge, se mane se hodano mui lekkong. Ama somajje agon, sokke mui just nuo nuo saguri peyonge ai. Mo saguriyan great noi, mo somajje, mo classmate. Tara doctor oyon de, engineer oyon. Ekkur tarar mane, hi hom, bobissot career hub dol mane podot lammon de ai tara. Mui je regret feel no gorongor sokkeyo. Mui se hodan lekkong. Mui ecche hongotte sen noi sare hone. Sokke lekkong mui se post-an se pariba. 2009 o hoda. Mui lekkong ai, mo somajje uno nangani dong, jigune nahi doctor, engineer oyon. Hoito amar bhul dharona oi pare. Tara oyon bile noi, doctor, engineer oyon doi, ami hom achieve gocche, siyan noi. Jigune nahi sittur sittur mane height ami achieve guri no pari, sigun bile less, siyan noi. Mui je biddegan more je bhante boi more je school-anot lega sigeden more je gyanan di, mui senotte dhonyo. Mui buji parongor songsaror complexity hi. Ekkan jodi complex situation ejede oi, mui senore hene handle gurim. Ecche mui sagori no pedungo, mui bui gottungo, mui se gyanan je lagelungo buiyanot. Gabur gottungo, mui saving gollungo. Mui mor iye side gollungun, health care side gollungun. One mui sikkeanore prioritize gollungun, mo po sabaunore sikkeanor tenga poje bej dilungun. Thik todrup gurinei ja level-ot tar dhorilo. Mui ikko mo pobore mui lega sigongotte, mor 50% tenga mo pobor sikkeanot jai. Mui ejo song diyen gari loyonge second hand dogan. Mui tumo officer hon mere. Mui ejo diyen second hand. Poille iyan loyong 15 bojor lage. Second hand gari. Te iyan bare jei no parongor, baddo ar ekkan loyong. Siyen o second hand loyong. Why? Priority an olode mo pobo sikke pa puribo. Sindi bai tenga ja puribo. Mui indi judi bej longe, mo pobo sikkegan last priority thebo. Senotte janye iyot thedong sat, bekkune se level-ot sido gora puribo. Ama income-ottun sikkeanot bej percentage pa puribo. Ekkan dejo budget ragade, je nahi sikkeanot bej budget-or allocation-an ragebo, se dejchan jurut jurut udibo. Ar jibe nahi sikkeanot bohut hom dibo, ar te tola puri thebo. Underdeveloped country obo sen. Ei je family do sen gede similar. Family do ami jidukko income guri, je je ham gurinei hamedong sat, se poijeun bhag gora puribo. Health-ot tai dukko, bile ama sastoanor lai hokke emergency eje thik nei. Te sikkeanor lai dukko, sini bhag gotte solat, bhag gotte solat budget allocation lagibo amar. Hudukko hubot dim. Te senotte sikkeanot do mane top priority thana usit. Health ano songare basic need ani, hajju, bajibella. Ei jinissani jodi ami prioritize guri no jani de oi, tahole hajar dugot puribong. Mane benale ami tenga ama resource ani horoj obo. Je jaganot porana usit, se jaganot no porle male bana purti hana, ei jinissani jodi pore de, somaj ijebe develop oi no paribong ami. Ecche ekko manjor inspiration loi ami. Tumi to hoito nang sunno obo. E dejchan salade, je hono dej salade ekkan ekko rule boi lage. Se rule boibo Bharodor ekko rule boi age do. The Constitution of India. Idi Bangladi, Songbidhan. Songbidhan ekko age. Te Songbidhan no honna lekki? Satri, ama satri une hobor ni, hobor ni, se tilok. Honna lekki ama dejor iye aino boibo? Constitution honna lekki hobor ni? Hobor no po? Be thik age. Mui hoi dong de. Doctor B R Ambedkar. Bhimrao Ambedkar. Honna elo hobor ni te sino ni tumi? Hon jado manuj elo te? Hub tole jado manuj. Ami hi khudro, settume khudro. Se jado manuj. B R Ambedkar. Te enne khudro ije guri so tumi, mui tomare hong. Je amare do hono jone idu no ginen do, si si gi no goron do. Hindu somajot emon jat agon, He, Brahmin, Kshatriyo, Vaishya, Sudro. Ser level of jat tara idu. Bego toledi ibe. Jibe nahi thengor tolottun jormo loye hon. Se category level-or Hindu somajor manuchun olode Sudro jat. Sigun untouchable. Manyor sababo hole bocchon, hi mone goron? Se jattuno sababo lagi no pare de. Ekko hottun pani hei no paron tara. Ekkan iskulot lega sigi no paron. Sanskrit lega sigi no paron. Sanskrit lega hole Hinduunor dhormo legagan siyen. Se legagan sigile sigi no paron de tara. Pi? Se jattoi se legagan sigi dile, ikko judi hode oi, amar judi bak thedo, bile Tripitokor ba amar Bonno Dagon tui hoi no paribi hole. He. Se dhoronor sanye jadottun se Bhimrao Ambedkar jibe amar songbidhanno lekki. Te jokke lega sikke, tumi do ekku benchot boi boi lega sikke. Te hudu, enne honat bosta bijeni. Itte tara somare lega sigi no pare de te. Sedok hi bola sigun? Ek polla hi oye ekkan incident, black board-anot, pogune hi gocchon, iskulo satro une, tara tiffin box-un pijedi thoyon. Te mattocche, te lega pare de hobor pai. Tare udine ekkan hi gora bajei de black board-anot. Pijekkari utton. Bagi somajje une jibine bench-ot boi agon. Ikkuna, ikkuna, ikkuna. Uru guri jenei tiffin box-un ani lekko. Pi baji bode, black board-anot ligile, tara hani, hana haniyo pi obo. Ijeb guri so, se dhoronor manye huttur oyegoi. Se loge ta jatto tanye de ar, se poredi. Ta jatto lai fight gocche de. Jokkene nahi Bharotan sadin oye, songbidhanno jokke lekkon, sokkene songbidhanot mane se jatto lai, se khudro jatto, iye, khudro jattuno lai, se sudro uno lai, ama dokke sigon sigon tribal uno lai, jene protection thai, odhikar thai, songbidhanot ligi no jede, enne enjoy gotton ne. Ikku council ne, council no dabba. Bek Bangal olong. Adokkon Bangal botti ulakkun diye idu. Bangladeshot hodo goronge 98% Buddhist. Chittagong-ot. Sidu sange mane rokkona bekkan nei hinette tarar songbidhanot hudukko Bangal sombonde ikku. Sombonde de 50% ugure oyon ikko Bangal. Je jagat 98% Changma elo. Ijeb guri so, se obosta amar idu olundi. Songbidhanot judi se manuccho jibe bosta bijene lega sigibeye, sibe judi se protection ani ligi di no jedo songbidhan. Te ijeb guri so obon, se manuccho lega sigine hi gollo de, enne sigon sigon jattunore. Ta jattoyo tani, ta jattunore separate electoral jokkene nahi vote-or odhikar ecche. British rule soler sokkeyo vote-o odhikar diye hiju. Vote-o odhikar dede lokkeyo separate electorate makke. Ta jatto lai bana. Hitte te hobor pai de onno jado somare thele igune amare dolibe. Sokto bocchon independence-or somoy porjonto mani loi no paron de, goji loi no paron de. Hintu songkedi hub dangor. Ta manuchunore hi hoye? Mon sigon guri no theyo hoide. Mon tolo guri no theyo. Tumi jedok bilon song sikkito no o, sedok bilon song ei iyeganottun, ami obhisaptanottun udi no paribong. Amare udibatte no dibatte. Senotte bego attoi te nije laboban oyede. Sikkegan tenebe, hobor henebe, ta jado manuchunore hoyede. Sikke lo, eju sikke lo. Sikke lolai organize o, egottor o. He nijor mane odhikaror lai fight goro. Jedokkon song, jedokkon song ami sikke no lobong noi, sedokkon song amaro mane fight gotte honodin sombhob obo. Ami judi sikkean loi no pari de oi, sedokkon song ami durbol oi thebong. Hono jade loge ami burei edong noi. Iyan songsaro niyom. Tumi manoni amiyo eman de siyen. Amiyo eman. Eman de, emanun bekkun jat oge, bakko judo, sagollo judo, thik tar dore guri manucchuno judo de ai. Amiyo eman. Te emanuno moddhe amar hi pattokko begottun olode ami olonge intelligent, buddhi age amar. Te buddhiyen begottun hamot laga puribo. Buddhiyen hamot lagele male bagi songsaran je buddhiyen hamot no lagai noi. Songsaror ekkan, hi honde, ei, mane emano world-ot bile ekkan rule de, jibe nahi bol, sibe sason gore. Thik todrup gurinei amiyo mane manokkune je durbol guri thebo, te haje sason gora ebo. Iyen duniyot onno hono jone judi amare sason goron didi oi, amare sabili, tarare duniyot tumi. Ami capable odong. Amare ami strong banei dong, jene amare sason guri no paron, sabi no paron. Te manjore dui dine hi? Sen songsaro niyom. Animal world-ot do same. Bakko uringottun bai bol. Haje bakko uringore hai. Thik senere jador jador moddheyo arekko jadore hei pare. Durbol judi oi de oi de. Senottei arore dunne dine amare ami emon banana jene ami durbol noi, amiyo tara soman, bek bela akkole akkolo, at least do soman odong ami. Jene amareyo tara hei no paron. Senotte bekkune ei dhoronor gurinei sido gora puribo. Poile poribaro levelot sido guri ami. Ja poribarotte sido guri, priority ani thik guri, ubon bej important bana usit, sini thik guri palle ekdom ami jobat jobat guri udibongo ami. Mor byaktigoto hoda hong ekka guri. Ei Ajasora adaman tumi mone goro, age Kamalanagar-an ittun bej dorom elo. Sugurogu mottun idot age. Ami jokke sigon sigon elo, sugurogu berei no pare. Sen yo dorom elo. Ikku do Ajasora-an to. Ittun bej dorom elo de, ai je guri. Ami sigon obosta. Dhori lo 50 bojor agedi. Te mui idot guri parong de, hoito 40 bojor agedi dhor na. Te mui idu senne lega sigibar sokke iskulo hom elo, Bengali medium iskulani sedok dol no elo. Aje mui lega sikkong de mor, amar poristiti hano poribarot sedok gom no elo, bekkuno poristiti gom no elo sokke. Ekko adamo poristitiyo gom no elo. Mui lega sikkong de Kolkata. Te Kolkata lega sigi giyong de ekko manjor darai. Jibe nahi, teyo aro ekko manjor darai lega sikke de. Te bujje mullogan, sikker mullogan bujje. Sibe olode mui nang lom tar ei sobabot, Venerable Bimal Bhikkhu. Nang sunyo obol mone gorong. Te tare borubo bhante ekko lega sigeye. Sidu Bangladeshot. Te sikke pele goi, te ekkan ashram ujje. Aro sikke dibe te posa bare. Te lab peye jogon, te labban sot penebe, te aro se labban aro ta toledi generation-unore dibe te, te ekkan school ujje. Se school-an sokkene Bangale puri fele don. Puri fele dide Tripura soronarthi ijebe ecche. Posa ba sumutto bekkun ecche. Ek bak France-ot padeye. Te de, sidu soronarthi, Tripura soronarthi camp-ot nogonne do ekkan school hulle. To school-an no eri. Se poredi iyan eri do no obo, babette Kolkata jenei ekkan bor school hulle. Te senot ami jei, ar bejo puo olonge ami. Arunachalottun jeyei, Tripurattun jeyei, Mizoramottun jeyei, sokke Bangladesh-ottun no ejon. Aje problem elo. Te ekku ije guri so, mui tomar loi ainire darene hoda hongor. More ecche MCSU-une dagine anyon, mui iyot hoda hongor de. Ije guri so mui duri loi se school-anot no jang, Kamalanagarot royong, moro hotta hi olo? Na ei anire babi pallung, na more joggo mone gollakkun anire hoda hoballi. Haje ekmatro differential iyegan olode mui sikke peyong sidu jeinei. Sikke pei pai more bhante boi more babi paribar moto manuj baneye de. Mui sen do donnyo. Ekku muiyo lappan sot peyong. Muiyo bujjong. Ba, iyen do sot jinis. Iyen golle de, mane, iyen guri palle, mane, somajcho ugure udibo. Laboban obo, individually-o lab oi, somajotteo lab oi. More ekko no hom mui, mui sokke Guwahati lega sigong, ekko CADC leader-e more pijor ecche. Sababik je pijor goron, lega sikke guro lahak pele, hi obo dangor ole? Mui somajo ham gurim de ai. A hi somajo ham guribe tui? Mui ai school hulim de ai. Aji diye more de. Isini somajo ham hi eri gotte gore. Muiyo do hobor no pang, mottun ta apre olode mui lab peyong bhante school-anottun, muiyo ekkan school hulim dokke begottun lab degong siye. Somajo ham golle ai de. Hintu muiyo hobor no pang school huli parim ne no parim de. Mor ajayo no elo, durilo. Te ekku bhanter sahajjo dara je bhantebo dara ami lega sigibe, sibere hojoli guri para ami ekkan school hulle. Nang sunyo bol Udol Thana. Udol Thanat. Je Bodhicariya school se, je school-ano nange ami school-an, je school-an Kolkata lab peye, ami se school-an aro iyot hulle. Udol Thanat. Accha, ami hitte hulilong senne ole? Tumi babi sode. Ami jokke school-o, bhante school-ane ami laboban oye bujje, school-anor mormoan. Thik sengori aro bagi manuchchune lab pedak. Te senotte ami se school-an hulle ikku. Ikku soler, bobissode mui aja ragong, aro school-an dangor obo. Bhante aro bol dilun de, Tibire gado do jaga togi. Bana idu noi, council-ot noi, Tibire gadot jaga ekkere don oi iye gocche, hintu manujor bolo home ami sen materialize guri no pari. Senotte, accha, somoy homi ejer, jai hok, badi guribar sele mele, ijeb guri se, mui bek guri noi Tripura, je ecchonge Tripura manuchchune, tara bana sorkaro saguri aja no agon. Mo somajjegun tara prai de sangoide ekku Bankot sommon, mane private iye dai, sagor, mane, ekkore ek dijon bagi agonde ama somajjun, bekkun sagori sommon de. Arunachalottun o ei ai settle oyon di, Agartala. Arunachalo hoda hoi Changma hoda. Arunachalo Changma hoda hole yu, tara idu do political right nei. Tara olode foreigner ejejong treatment gora han. Na NREGS job card age, na vote dibar, hissu nei. Hintu amattun majon tara. Nole manuttun pijor uri jeyo, pariye do jeyo, ek pola jeyo goi. Hi goron tara? Het kedi goron de. Het kedi guri jai, posaba on Delhi, Bombay lega sigedon. Jigun nahi Delhi, Bombay lega sigedon, sigun sagorit somei jadon de. Jara het kedi guriye, het kedi gotton. Prochur mane development oi. Mane iyen no hona sare holo ba moddhe ham sigon noi. Je jen pare, sen gorana. Mane hamei guri garai, e ma, ma era beccho. More jokkene mui sigon elung, era hobo dibe pujok di tara, iye bani di dai bazarot pade do more. Te se generation no, madai generation no, tara duk kam gurinei etton. More lega sigeyon duri lo. Ikku mo puonore, mui do duk kam do gora hajei no dongor. Ikku mui hongotte lega sig. Ikku jara duk kam goror, tumi somehow toma pogore judi lega sigode oi, se poredi toma pobo ar pije no lagibo do ar. Teyo agedi mujungedi sebo. Te sengeri jeredi dibade ekko level, ekko somoyot obode, o prai bekkun sikkito oye. Hintu se generation o iyegan atte guri par gora puribo. Hintu ikku judi chesta no guri diye, as it is, ar lega sikke bade ragei diye, aro ek generation o tole puribo. Mane pije puri puri thebonge ai. Boi, boikan iye obode ai. Senottei ja hok, bej lamba or, aro do hoda hobar elo. Itturuni hoi, iyot dujei dilung. Dhonyobad.